Membru Parlamentu Nasionál Deputadu Domingos Augusto Decker husu ba membru PNTL sira atu labele haree de'it konflitu ne'ebé akontese, maibé presiza halo intervensaun. Deputadu bankada CNRT, atuál prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Domingos Augusto Decker hato'o sujestaun ne'e iha reuniaun plenária Parlamentu Nasionál. Nia hato'o kestaun ne'e tanba foin lalais iha loron 8 fulan Juñu ne'e, grupu husi arte rituál no arte marsiais balun kontinua halibur malu hodi asaltu ema nia uma iha kalan boot, inklui hasai liafuan malu hasoru uma-na'in. Kazu ne'e rasik akontese iha loron 8 to'o loron 10 fulan Juñu ne'e, iha Maliana, nune'e husu Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro atu halo investigasaun kle'an, hodi hatene loloos motivu ba problema refere. Alerta mós ba membru PNTL hotu, bainhira haree ka hasoru problema ruma iha oin, tenke halo kedas intervensaun, labele pasivu no sai fali penonton. Reprezentante povu iha Parlamentu ne'e mós husu Komandu PNTL atu mantein orden no dixiplina ba membru sira, atu asume responsabilidade ho di'ak, hodi serví no proteje povu. Ida-ne'e hakarak hato'o informasaun badak ida ba Komandu PNTL atu toma konsiderasaun katak tuir informasaun verbál husi vítima mai husi Maliana, iha dia 8, grupu ida, tuir informasaun katak grupu ne'e mai husi arte marsiais ou arte rituál balun, kalan boot bá provoka ita-nia veteranu ida naran asistente Beluli ho nia família, ho ninia kronolojia hanesan tuirmai ne'e. Iha dia 8 de junho 2026, kalan 12 horas, sidadaun ida naran Carlos bá sosa tua iha Beluli nia kios, hodi maltrata ninia señora ho nia oan sira. Iha dia 9 dadeer-saan baku asistente Beluli ninia oan mane oan ida ho idade tinan 10. Depois kalan boot, kalan 7 horas, halibur malu grupu ida bá asaltu uma hodi tuda. Tanba ne'e maka husu ba Komandu PNTL Bobonaro atu halo investigasaun kle'an ba hodi hatene motivu husi problema refere. I aproveita alerta mós ba membru PNTL tomak, wainhira haree ka hasoru problema ruma iha oin, tenke halo intervensaun. Labele pasivu no sai fali penonton. I husu ba Komandu PNTL atu mantein nafatin orden no dixiplina ba membru sira hotu, atu asume responsabilidade ho di'ak, hodi serví no proteje ita-nia povu ho responsabilidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.